Mwatsuka bwanji ya Malawi nonse. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Chigawo cha kumamawa ndikufuna ndingopereka moni ku Mafumu Hotelo. Muliko bwanji kumeneko? Ndikuti kumafumu Hotelo kulilongwe muliko bwanji, koma nkhani ndionena kuti ndalama zanu akulipirani anthu amene anabwera kumagona kumeneko. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Ino amene munapita ku Mafumu Hotelo kukalipira kupita kukabuka malumu atatu, munakabuka malumu atatu ku Mafumu Hotelo, room number 3, room number 11, room number 12. Munapita kukapereka ndalama, mwakabuka room okagona ndikukhala anthu ena. Inu mwakabuka kunena kuti mufuna mbwere kumeneko muli ndi zochitika. Lero mwalephera kupita kumene kuja, mwakatumiza anthu osadziwika bwino, anthu amene chiyankhulo chawo si cha ku Malawi, mmabuka room kuti azidikirira mochani. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Agape Kombe anapita kukabuka malumu atatu, room number 3, room number 11, room number 12 ku Mafumu Rest House. Kumeneku atakabuka malumu amenewa kwapezeka zonoti kunabwera anthu achilendo, anthu amene sakudziwika, nda amene amagona m'malumu amenewa. Ndrama sinaperekedwe, tenti tamange tikapasa inaka ku Mafumu. Timanena there is no secret under the sun. Amalawi ndofuna ndikuziwiseni, Agape Kombe anapita kukachita buku marumu ku Mafumu, ndipo anthu amene amagona kumeneko cholinga chawo ndichonena kuti azalepherese ma demonstration apa 10. Panga hayala anthu ena uko ndikubwera mudziko limene mula apolisi, mudziko mmene mula asilikali, komano anthu akayankhula asilikali ndi apolisi akuzitenga zinthuzi kumazitenga ngati njerengo, kuzitenga ngati zamasewera. Ndiye ndikuti ku Mafumu room number 3, number 11, number 12 kumagona anthu achilendo amene anapita kukabuka malumu amenewa anala Agape Kombe. Agape Kombe ndi amene akudziwa kunena kuti anthu amene wandi ndani ndipo anachoka kuti, amapanga chani kumeneko. Limpopo FM ndi Comrade Ntanywa. Ndiye munthu ameneyi akamuimbire Richard Mphepo kunena kuti Richard Mphepo ndimakufunani, pali zokambirana. Muzikambirana chani ndi Richard Mphepo?
Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa, chigawo cha kumamawa. Tikuti palibe kuzemba, palibe kutere. Limpopo FM izibwera kwa uzanthu zenizeni. Anthu kukapanga hayala anthu kuti akalepherese ma demonstration. Nde kukapezera malo ogona ku mafumu. Ndetu mupite mukalipire ainaka kufuna ndalama ku mafumu. Amalawi pamene anthu tikudwala matenda osiyana amene ifeyo tikumaziwa nkati mwa thupi mwathu, sibwino kumapanga makani chifukwa tizatha kufera m'manja mwa anthu ena to amenyedwa zulo. Mulibanja Bire Malata amene mwamenyedwa ndi Athokozani Banda ndi lawyer. Ngati mukukumbukira Malawi siku lina anthu anali pa press conference ndipo aloya amenewa ndi amene amawerenga kalata. Ndendi kuti atibulana Athokozani Banda lawyer wamutibula Bire Frederick Malata. Akuti mpaka munthu wafika pozichitira zochitira nkabudula bro imozi yoka kumusiku nkungozeka kuti osamaziyamba zinthu anthu amamenyana nkhani ya ndalama imene analandira kuchokera ku Malawi Congress Party. Ndendi imene akalangati zavuta wina amavuta kuti asolole zochuluka. Nde athokowa ngoti iwe wayamba kale kuwaseweresa Malawi. Ine nde iyayi ndi zimene zizachitika. Azathu amene mulilongwe amenyedwa Bire Malata ndaza woyenda nawo chifukwa chakufuna kuchenjera manja. Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa. Tikuuzanisoni pa Limpopo FM, tikuuzanisoni chinaso chichitika. Wapezekaso munthu wina amene akunamanama kuti tikuwasaka Comrade Ntanyiwa. Nde tikuuzani zosatira zake pa Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa. Maswera bwanji soguli nonse kumene muli nkhani lundi imene Comrade Ntanyiwa bwesa information ina iliyonse mujama yankula kumakanga kuti mwina munthu achindosagwira iyi kapena chagwira amamuda lero lundizi
wagwidwa anthu aja agwidwa ndi yawo amalawi muti chani tiye na malawi tisakhale njete tivaleni zilimbe chakwera titamuyika tokha pampando tikuyenekanso kuti atani atulule udindo pansi palibe chimene akuthandiza palibe anthu ambiri akudandaula tonalize ntchito zosangopasa akufamili kwacha zibalira iyo zokhazo kuti mapresident onse oyambirira mbuyo mapanga zimenezi akukatengedwa asilikali aku Israeli kumabweresa mmuzi mukucho ku Malawi kumagwira chiro kumene ngati asilikali tilibe kodi asilikali atu ntchito ndi chani asilikali tunavala ni zilimbe timenyereni nkhondo drama zomwe mmalandira zomwe misonkho ya Malawi apolisi tithandizeni kukhala kuti kuli matemo apolisi lowani poni kuthandizira kuli uona kuti chitetezo chikhacho kwanasa kuti kuzobwera ena kuti azasokonezi kapena anthu ena aziphedwa ena azithidwa kuti asilikali atu mukupepusidwa kupepusidwa atu ngati kupepusidwa kupatikidwa maisi ujena asilikali akunja kubwera kukhanga lifetilibe asilikali chakwera kanasiyo kuti asilikali soto amatatu khani mphamvu yolamulira sindikuza kuti asilikali athu kuti ntchito yawo ndi chani kuyang'anira zinthu zopetera mnthu analonjeza yekha ndizapangezi koma kupezi kamuli zosizija sakuzipanga koma tikungoyang'anira pena timati ayi ntanyolo osagwira mutu yeye kumakamfula zaku lero tutaona nito anthu manena mucha masiku apita mbuyo wayankhula ntanyuma kuti kukubwera anthu kuno afuna zasakiwa bakili TV ndine ntanyolo wangeza kuti anthu kumanena kuti iye ayena kumasusa zimene sizona lero ndizi anthu ajatani agwidwa amalawi mukuti chani apa angakaneso chakwera angakaneso apa kunena kuti wampha chilima siye nchifukwa chani anthu akufotokoza zipifa ya chilima iye akudana nazo kumakasaka anthu chakuti akape soza kuti umboni ndi umene wagwidwa kuti ndiye chakwera amene wapha chilima ndi anthu ena 9 achi amalawi tiyende vani zilimbe tiyende tisuke na Malawi amene ndamuyika tokha pampando tintosoboso tokha pampando tisamangosakira zopusa zinthu zina zikamachitika lero anthu aja agwidwa ndiye panoto agwidwa dziko lachabe South Africa ndiye imavuta panopo chakwera ndi aonekera pantunda South Africa simasekera zinthu zopusa kumatenga chinyengo mango chikhalira yesu apa anthu pamene ataonekera yesu zona poonekera iye poyera kuna kodi yetu tiyena Malawi tizuke ndisakhale ndichete ziko lija ndiyatu wina asati wapcheze ndi ufulo yankhula osati zikanjenjemera munthu fanyana kulati kuti padakana mapesa chuma mango zikundikira yekhaeka anthu awo mphawi kumakavutika anthu kumavutika tinakwalwa mapresident mbuyomo kanetu ndi imeneyi anthu ajatani agwidwa kuno ku South Africa anthu 8 amene anatumidwa ndi chakwera kuti azaphintanyiwa kumaso wa Bakili TV amalawi mukuti chani kuti anthu ambiri mumayankhula zotumba kumayankhula zomwe chita kumbuyo chakwera kumati iyayi chakwera kumachita kuyankhula challenge kuti imene ife ndithu pantunda tikumayankhula kunena kuti inuyo amene aziyankhula mawu ngati chimkuza mawu aona zowawa lero ndi zimene akuya kuti challenge anthu amene tinamuyika pampando machisanzo ena afe tinachoka kumene kuti chifukwa cha yemweyo gawo amene kusokoneza ife kuvutika kuchoka kumene kuja nkubwera ku South Africa kuti ati zasake mchere kuti zithandiza anatu lero iye kuno afuna nyereko afuna ipiseko akutenga zigawenga zaje nkuzitumiza kuno anthu amene akapanga kafukufuku ndi avomereza kunena kuti chakwera ndamene watani watituma titandira zitozo za mtundu wanje ku South Africa tiyambidwa kupangidwa zikongo mwina kuthamangisidwa kwena chifukwa cha iye mweyo galo mweyo kupanga zinthu zolakwika chonda zisogolera anthu amene akuoneka kuti amabungwe ena amene angathe kutithandiza atithandize chakwera tundo pasi kodi mphamvu simakabulezi ngati akulonjeza analonjeza ndisachita zakuti koma zesozija akukanika kuti azichite kodi tilibe mphamvu yoti ngati kumpitirira ku koti chabwino ndi asilikali ambiri amene ali kumalawi kuja si onse amene akuwapasa ndalama ena palibe ena amene angathe kuyimira kunena kuti anthu awa kuti ife tisinjoya kunja kuno anthu anye ndi awa anativotera anatipangitira chakuti ena tikuperekedwa misonkho chifukwa anthu amene ndikumadya kumasangala koma zilo zonena kuti chakwera siku lina la 40 lizatani lizakwana zimene akupanga kuzuza mtundu wa Malawi chilichonse chokukondera mbali yakwa chilichonse chokukondera mbali yakwa lero momonena kuti anthu chilungamo achita kuchiona kuti iye ndi amene wapha chilima lero akuti munthu asayankhule akuntseka apa kamba ufulu kodi uli pati ndipo asisi ifeyo tidachosa munthu wabwino amene ndithu ineyo sindamvepo kuti ayipita munthu alika wantenga mwana wake kumuyika pampando sindamvepo koma panopa ku MTF ku silikali kuja amene ali kumene kuja ni mphake wandani wa chakwera kupita ku polisi chibale chokha kupita ku MRA kupita ku icheno ku meki achibale ake okha chakwera maemba siyana achibale ake chakwera koma nthawi mbuyo ija na amene ankalalata ndazi zake akungoyika na maudindo okha izi ndizi taona ni panopa zosayenda angosanga chigawo chokha chapakati ine ndinowa chigawo chapakati koma ine sindikusanga ndi ulamuliro wa chakwerawo chifukwa chakuti kuti akadapanga check and balances kumpoto asankhe ku 10 pakati 10 kumwera 10 kumaona zikanakhala bwino dziko chalikanaenda dziko lonena kuti kungokhala ukha pachibale sizingayende chifukwa olumube manene kuti ani mbali wanga ndisamangitse uyu mwayiona amene ndidzanadzana omwe amalankhula zawo amenewa koma lero sizi
so ife amalapo ukafota tisakamvotere munthu chifukwa chokuti gwa kwathu kwagwa kuti aa, koma tione kuti munthu ali nchiti chozatumikira Malawi. Amalawi nkhani ndi imeneyoyo. Tikamazavotera tisavotere kuti uyu ndi wakumachinga, uyu ndi wakumangochi, uyu ndi wakuzomba, uyu ndi wakulilongwe, uyu ndi wakunchisi, uyu ndi wakumzuzu, uyu ndi wakuti, koma tivotere munthu wonena kuti atilumikizanise tonse ndi kutika pamodzi, komanso zitukuko zizibwera m'malo monse mofanana, komanso maudindo akhalenso ofanana. Kumpoto tikhale ndi nduna khandi 7, pakati tikhale ndi nduna khandi 12, kumwera tikhale ndi nduna khandi 17. Pamene popo ndiye kuti dziko liyenda bwino, pakhale mabalances. Amalawi ndizomvetsa chisoni kunena kuti anthu amene anabwera kuzapanga kafukufuku wa ndege aja zikumveka kunena kuti amaliza, koma chodabwisa ndichonena kuti anthu aku Germany aja mukati inuyo Amalawi mufunse kuti anthu aku Germany anabwerawo kampani yawo zina lake ndi chani, momva zonena kuti angakhale ku State House iko palibe amene akuziwa kuti nda kampani yakuti yakuti, koma titapanga kafukufuku tapeza kuti anthu aja achokanso ku kampani yomwe ija ya Buchala. Kampani yomwe ija ya Buchala ndi kumene kwachoka anthu amenewa. Funso ndionena kuti munthu wokupha ng'ombe, munthu wokupha mbuzi angapange bwanji kafukufuku wa ndege? Nde Amalawi mudziwe kunena kuti anthu amene ajawo achokanso ku kampani yomwe ija ya Buchala. Oti mutati muwafunse kuti kodi kampani yabwera ya kafukufuku ya ndege imachedwa chani, ndipo mupeza kuti ku Germaneko kulibenso dzina limene lolo. Amalawi tisanamizidwe, palibe chimene chikuchitika, palibe chimene chikuchitika. Kafukufuku amene azachitike woona ndi amene mwina akubanja azapange ndi anthu amaiko akunja, ndi amene tizaone zosatira zake zenizeni. Funso lina nkumati ndi chifukwa chani aboma akwalesa anthu kuti musamayankhule zokhuzana ndi imfa ya Chilima? Ndi pamene tingadziwe kunena kuti chilipo china chake, akuopa kunena kuti maumboni aja afika. Nde nkhani ndiyonena kuti lumu namba 3, lumu namba 11, lumu namba 12 kumafumu kumagona anthu kapena kukugona anthu amene alosaziwika bwino cholinga chawo amati azasokoneze ma demonstration. Ndipo ndizomvetsa chisoni mkulu uja Iron Sheet wamenyedwa mpaka nikuti kumusiku kumveka kuti anthu akukayikira kuti mwina anazipisira nkabudula. This is Comrade Ntanyiwa Ripopo FM. Ngani ina ndikuti paliso munthu wina malo ena ake amene siti kuachula nayenso akuti akuganiziridwa chifukwa cha mayankhulidwe ake, nayenso ali mguluso loasaka Ntanyiwa. Ndeso zikanchitikira tikozali pa Ripopo FM. Alikona Comrade Ntanyiwa lero Friday special iliko imene ndiye iliko. Kodi Amalawi osaiwala tukunena kuti paja tili ndi siku Julai ali Comrade sitimati kuti siku Julai ndi 6 Julai kukula tikhala ndi 6 Julai nkucha lino akuti si siku Julai yayi koma imachedwa 6 Julai tikukhala nayo tisaiwale tisangalale bwanji ndi 6 Julai imeneyi.
malawi nonse konse kumene muli chigawo chakumamawa pa Limpopo FM. Tigwirani manja pakufuna kusintha dziko lathu, tisayang'anire. Mwaona mmene anzathu akuchitira ku Kenya, akubwera onse pamodzi osayang'ana kuti uyu ndi ndani uyu ndi ndani. Cholinga tikukonza tsogolo la ana athu. Ife kwathu kwatha, koma ana athu ndi zidzukulu zathu, kodi tsogolo lawo lizakhala bwanji ngati tiweramire pansi? Awatu akulu ononga dzikoli akonza tsogolo la zidzukulu zawo, akonza tsogolo la ana awo. Nanga ifeyo amene tili amphawiki tipange bwanji? Kodi mukudziwa kunena kuti ndrama yokwana 6 trillion imene yasokonekera sikudziwika kumene yapita mu nthawi imene tinachitirika ngozi imene inagwa ku Chikangawa? Ndrama zokwana 6 trillion ndipo zimenezi azikuluakulu akwa msipiko azigawana ndrama zonse. Ona kuti kumene koko sikuli bwino. Anthu akuyang'anana ndi diso limodzi kuti kodi ena afe chifukwa chani mwatigayira 2000 kwacha, ena mwapasa ndrama zochuluka, pamenetu ena akulira ena akusangalalapo. Limpopo FM. Chemwa msadandaule kwambiri chifukwa dziko la South Africa ali kwafufuza anthu apitiwa zikakhala kuti zimenezo zatheka ndi kuti Chakwera asumiridwa mlandu olowesa zigawenga mdziko la ene yake. Ndi panopa ye ujayo BP yanshuta kale ngati mmene anthuwo agwidwa. Yanshuta kale pamene pajapo monga mukudziwa zigawenga dziko lina lililonse sizimaloledwa kulowa mdziko la ene yake mopanda chilolezo. Yabayasanga ndathokoza kuti mwaswera bwino konse kumene muli ku Malawi kuno madera onse amene tili kuno ku South Africa kuno. Mawu akumveka amene zibayansanga nonse mukuyankhula. Aliyense apa ali kakasi ndi audio imene yatuluka lero ya Limpopo FM. Amene akumvesera ndi chidwi ndi kulingalira zimene zachitikazo ndi zinthu zosakhala bwino. Tinene kuti zosakhala bwino chifukwa chani? Zinthuzo zachitikira ku dziko laweni. Kutumizidwa ndi president wa dziko lathu zomvetsa chisoni kwambiri, ndiponso munthu wopanda manyazi wapanga kale zinthu za manyaka muzi kuja, wapha vice wake wasalakwa apa akupitizabe kupaka manyi pena paliponse. Siti kuziwa kuti iyeyo pamene alipo akuganiza bwanji kaya akanakhala munthu wina anangonena kuti iya zandikanika Amalawi ineyo ndisiye pompa zandikanika izi, komabe chikupitirizabe kupanga zinthu zonyasa, chinthu choyipa chimunthu choyipa ngati GetAtunes.com.
zake Comrade Ntanyiwa. Pempero ndiye mankhwala. Simuna nene kuti mubwera mkanitambire. Inepopona kufa pempero la chitetezo. Ngoma ndangomva kuti mwagwa machoka miyendo mukadanena. Kufika wantu bakala uko mandinena. Kunibekera nkani sopanda umoni. Ndangomva kuti noka mungu wenu sana. Inosatiwa. Zino mango una waziyamba. Zino mango una wazikuta. Kuyamba yotu sunga imalize. Usamare negese jiwana mawa nusamafare. Tikutero por Papa Femo. Like Sano Loyera. Power Papa Radio Station. Ntanyiwa amene mukumsakai, Wabagiri Muluzi mukumsakai, Boni Kalindo amene mukumvutisai, siku lina muzafuna. Kuli moti kuzabwerera kunyumba usawafuna achimwene ona umuzi kunjala mandala mapukutera mogo usawafuna ingakule nkuku inachoka mutsira mako ndi mako msaiwale usawafuna Achimene mungete, chumandi malele, kumbukirani magolo. Mbuya Yesu sakale pompo kama zafa kama simba za imfa yanga apenzi ya mpili sama pompo Ndikatero sere Comrade Ntanyiwa tiseno pomwepa ndi nyimbo ya Lucia Zabanda yokuti mzimu wake uzakhala wokondwa tikazachita zimene akuyankhulazi amphawi wadala kandikida changu ndichikozi ambenda weluzida asana mangido na mai ya masiye sawa wala ngide mzimu wa soja uzakona mzimu wa soja uzakona wanambawi nolemela apunzire simosi ngakale olemela asala kwa mangido olemala ndiya kungu alembe tense chita kale ange osauka wakanisira mzimu wa soja uzakona mzimu wa soja uzakona sasa kule boko silotula sasa chule za kuchuka kwanga musasa nene za chuma changa musasa nene za nzelu zanga ngati mzafune kunena kantu ngati ndidaye sesa kumenya nkondo ya bwino linalisocha papawi muwanga uza kondwa waona kuti wadala kandisidwa changu ndichikondi andenda weluzide asana mangiyo na mai ya masiye sawa ngire mzimu wa soja uzakona mzimu wa soja uzakona wanambawi nolemela atunzire simosi nakale olemela